Na live now? We still dey do live and also dey record. Record am. Okay, good. Okay. My country people, 2 weeks ago, one young man was shot dead wey dem kill for Agbor, Delta State. The matter, we don dey carry this matter dey go here and there. So many people dey write us for social media. Dem say dem get interest to know how the Nigeria police go take settle this matter. So na im we come dey tell everybody say this matter na matter wey be say we go dey carry all the listeners along as this matter dey go. If wayo dey, if wayo no dey, we go let them know. Last time, the young man wey dem shot dead, the father and the brother, dem come this our corporate headquarter for Easy TV Nigeria. Say this one na the way wey dem take kill the pikin. Say e belle e no sweet am at all at all. Say im go like make government make dem give am justice for this matter. Make we for the poor man, make dem for get hope for the country Nigeria. Na im we dey. Today, one of the victim wey be say her shop get burn down for that environment where this incident happen for Queen Street. The woman wey be Mama Junior, im dey with us for studio today. Im go still talk her own side of the story. Wetin make people burn your shop? Because no be only she be the woman wey dey sell for that street. The reason why wey dem burn her shop, na im make us invite her come our corporate headquarter today. Say make she explain her own side of the story. Before she go talk today, make we play the tape wey dem take burn the woman shop. This one wey dem lock us for inside now. This one wey dem lock us for inside now. Welcome back. Na now una don see wetin happen for this season wey be say things no easy for this country Nigeria. We burn somebody shop. As we don burn the person shop now, despite we know say e dey pain wetin happen, say we never know trace the real story. Wetin make dem kill that young man? And I believe say our people use am make parable. E say if you begin dey scratch body as you dey scratch us, e go dey bring blood. My people, make we dey do anything wey we dey do small small. Because this shop now wey dem burn na very big loss to the owner. My people, na there our story for start for today. Madam, welcome to our studio today. How you dey? Fine, sir. Do? Na you be Mama Junior? Yes, sir. You dey stay for Queen Street? Yes, sir. This incident of this young man wey die, you know am? I no know am o. Okay, how this matter take start wey be say na only your shop dem burn for the area? Wetin happen? I dey my shop on Sunday, na selling food. Okay. So, you see, I get sick kind of boys pursue somebody. Around what time? Around that kind of 11, 12. Okay. Pursue person, enter, all of us enter my kitchen, carry firewood, carry my spoon, dey pursue person, dey beat am. All of us dey run, we dey run dey go. Wetin dey happen, wetin dey happen? Before we know, vigilante don run come out, dey pursue the boys. As they pursue the boys now, they catch two of them. As they catch two of them, they come carry them comot. So na that one I know reach o. Nobody come my store come buy food wey be say e no pay me, wey I come call for vigilante, nothing like that. Wetin I know, no reach 2 hours, three boys dem burn my shop. Na there I know reach, nothing again. Nothing you know? Nothing. Madam, if this happen like that, that vigilante dem wey come there, dem dey come your shop before? No. Dem no dey come your shop? Dem no dey come my shop o. This young man wey die, you know the family? I no know the family. So nothing, because you know why so many, because we want you to tell us the real part of the story, because so many people don talk say this and that, because according to my people, they no dey hear one person mouth dey judge matter. You understand me? So we promise our viewers there say we go follow this matter to the end. How this matter dey go, we go know. Even the last time wey the young man wey die, because the father say he dey stay Abuja, say he no dey stay Agbor. Say because of the boy wey die, na Ghana he dey stay. When he come back, he come tell am say, "My son, he go suffer dey do paper for you to travel. Before he work, stay my father house wey dem give me. Me, as far say he dey stay Abuja." Right now, this matter e don reach like this. So where you don waka reach as dem burn your shop, you keep quiet? If you say you no know anything concern this issue. I went to Police station. Okay. I went to CCID Asaba. Okay. So wetin Agbor talk first? Because na Agbor you go first, abi? When I go Agbor, okay, they say the case don reach Asaba. They come give me the IPO number for Asaba. For Asaba, I went to Asaba, I call the IPO. I meet the IPO. I explain, I do my statement. Even the boys that arrested, they say, they bring them out. Is this one the boy or so? I said, no, I don't know this one. Okay, no problem. You know those one that the boy or so? I said, I know them, but they video them, send for me. It's okay. When they call me, when time I will come. Yes. Na so e reach. My country people, the matter e get as e be. We no go end this aspect of burning of this shop like this, because I believe before we go invite lawyer, e go good make one policeman too come talk put for this matter, because this thing, anytime somebody die, something happen to somebody, the way things dey go, na we never understand. We need to understand the reason why they burn this shop. That is the one of the major thing wey we get for this matter, because right now the woman said he no know the vigilante. Also, he does not have any misunderstanding with this man wey he die about 36 or to, within 36 to 37 years old guy, according to the father. So that is the age of his son. You understand? So right now, the young man wey die, wey be say all the dream wey he tell God say he wan come do for this world, he no meet up with the expectation again. Pikin, he no get at the age of 30 something. Nothing wey he quick am do before he go that kingdom come. So may gentle soul rest in peace. God know the best. But right now, we, first of all, I wan use this medium beg the youth out there. Say if things like this happen, make we no dey take law into our hands, because we no be government. After God, na government. Madam, like wetin happen to you now? How you don dey cope since wey this thing don happen to you, wey dem burn your shop? Because I believe that is the way wey you dey survive. So Right now, wetin you dey beg government and wetin you want, how you want make government take do this matter? When I return my shop wey dem burn, make dem repair my shop for me. That's what I say. Okay. So who be the people? Una don fit trace all those people wey una capture for the camera? They never arrest them, but I know them. You know them very well? Yes. Okay, good. My country people, I believe we go draw the tape here today because the matter e get as we dey look am. Because why? So many things dey to investigate for this issue. So na im make us, as we don dey see the matter, we gat to follow it up. I believe by the special grace of God, when next we dey come back on our program, State of the Nation, we go invite one human rights activist or Nigeria Police Force to tell us the way forward of this matter. My country people, na there we go draw the tape to the end of today. Make you no forget to dey listen to Easy TV Nigeria on Facebook, Easy TV Nigeria YouTube, Easy TV Nigeria TikTok. Follow us on all social media handle. We dey there 24 hours. Dey give you entertainment, enlightenment, and every other thing wey you want for inside media aspect. You wey get business, wey dey advertise your business, bring am come our station for our corporate headquarter before Uromi Junction, Agbor, Delta State. Na there we dey. My country people, una do. This one wey dem lock us for inside now.